Hello, Mising régam, takam Mising régam nopé kumpasugela ngo Ononto Miso bí nolu kala dung Views Kaman Ononto Miso YouTube channel. So guys, nolu appíngé kinnadung Mising régam, appíngé kinnadung Mising Olympic émna solila dung. So guys, en Mising Olympic dém appíngké dolu dolu lo, édé Mising Olympic dok selection nam légapé dukkaminsunam appíng khel jogot lokké ila dung. So guys, discus throw, javelin throw émna, shot put throw émna. So guys, édém ngoluk sé Dekapam High School so ngoluk dolu lokké Dekapam High School playground so idung. So guys, odokké édém dukkaminsunam dém imang odok agodopé ngolukké yabgo sigge ém sin ika. So guys, yabgo sigge do okkokom lukaji édém sin nolum tatmonam légapé sé video sé motung, nolu skip mapé end dopé kabilangka. So guys, en Mising Olympic do oko oko légapé iduji édém bulum sin doying ajok kébika. So guys, odok légapé nolu skip mapé end dopé kabilangka. Odokké séko séko anupé ngok channel sopé giyaduji subscribe nammém, comment nammém, share nammém, odokké bell icon dém nujen namdém mitpan jan jate ngo video upload dak loge loge noluk keralopé dangala dudopé. So guys, odokké video dém nolu ayapé médomílo noluk aika aika status lo léko lékongko palilík bilangka. So guys, agom dém lutíl dumangopé appíngé video sém kapolai kai. Takam Mising Porin Kébang Executive Member ngoluk Agosto Kutum sir, dokké ngoluk Jonai Mongké, MMK Executive Member ngoluk Manoj Piyain sir, dokké ngoluk Jonai Mongké MMK Secretary ngoluk Manggasunam Sadananda Pegu sir, dokké ngoluk Manggasunam MMK Executive Member Bimol Mili sir, dokké ngoluk Takam Mising Porin Kébang Jonai Jila Executive Member Seniram Doley sir, dokké ngoluk sé Dekapam Ancholik TMPK, MMK, TMMK, MBK, MAK, MBK appíng takamém lupasugela, odokké dolu dolu Amlokipait, Deka Mising, Company dolu lok gíné ngok bíro bírmé, tana abu appíng lupasugela. Sé ngoluk Mising Olympic sok sé yabgo sigge sé ngoluk Takam Mising Porin Kébang Central Committee lok Executive Member Migang Agosto Kutum sir mé sé yabgo siggeng agér karu sém gerkai kam ngo lupa. Yabgo sigge ong adopé bím ngolu boruk supam na médung, bím ngolukké boruk suyapé ngoluk Vice President Takam Mising Porin Kébang Migang Gunador Doley. Appíngé yapako. Odokké. Adé. Mising Olympic émna jalang dé appíngé. Mising Olympic! Mising Olympic! Mising Olympic! TMPK turiyarye! Turiyarye, turiyarye! TMPK turiyarye! Turiyarye, turiyarye! MMK turiyarye! Turiyarye, turiyarye! Takam Mising Mime Kébang turiyarye! Turiyarye, turiyarye! MBK turiyarye! Turiyarye, turiyarye! MDK turiyarye! Turiyarye, turiyarye! Mising régam! Mising régam! Mising régam! Mising Olympic! Mising Olympic! Mising Olympic! Sorry, Mising Olympic sém Dekapam Ancholik first dém Mising fastest 100 meter dém 200 meter dém pabolangka.